Pozdrav prijatelji! Prije nekoliko dana šetao sam kroz svoj vrt i gledao u kojeg sam posadio još proljetos. Na prvi pogled sve je djelovalo dobro, perje zeleno, biljke zdrave, a onda sam zastao i pomislio, kolike će zapravo biti glavice. Jer budimo realni, nije cilj da luk ima najveće perje u selu, cilj je da na kraju iz zemlje vadimo krupne glavice. A upravo tu većina ljudi pravi grešku, počnu se radovati zelenom dijelu biljke i zaboravlja se pravi rezultat krije ispod zemlje. Zato sam odlučio da uradim ono što već godinama daje dobre rezultate u mom vrtu. Prvo sam prestao sa prihranom koja sadrži puno azota. U ovoj fazi više nije cilj da luk tjera novo perje, želimo da svoju energiju preusmjerimo u glavicu. I tu sam napravio neke par trikova i poteza koje ću vam pokazati, koji će omogućiti da naš luk bude krupan i da bude krupan i odličan ispod zemlje. Dobrodošli na kanal Svijet voća i povrća, dobrodošli na naš novi video. Dakle, prva stvar koju sam uradio, što sam primijetio da imamo nekog korova i trave. I upravo tu se sjetio da taj sitniji korov može usporiti rast glavica, svaka kap vode koju popije korov, svaki hranjivi element koji uzmu iz zemlje, to je nešto što moj luk neće dobiti. Zato sam odlučio da očistim redove i da ostane sav prostor čist. I sljedeća stvar koju sam uradio je što rahlim zemlju između redova. Ne duboko, samo površinski ovako, dovoljno je samo prstima da malo skinete površinski sloj, tako da glavica luka lakše diše, se može formirati podovi. Također, nakon toga sam odlučio da napravim prihranu koja je bogata kalijem i kalcijem i koja će biti super. A za promjenu također ima malo u njoj azota koji će omogućiti našem luku da još više buja, ali i da se više orijentiše na formiranje glavice. Tako u principu neka dva jednostavne stvari koje ćemo raditi. Počupamo korove u travu oko glavica luka, malo površinski prstima ovu zemlju malo omekšamo, tako da glavice vaše mogu disati. I treća stvar koju ćemo uraditi je što ćemo napraviti prihranu koja je jako jednostavna i koja se sastoji od samo 2 sastojka, tako da ostanete samo do kraja videa. Dakle, u kantu od 20 litara vode dodajem 2 kašike drvenog pepela. Drveni pepeo, kao što svi znate, prirodni izvor kalija i kalcija, 2 elementa koja su veoma važna za razvoj luka. Kalij pomaže formiranju krupnih čvrstih glavica, dok kalcij jača biljno tkivo i doprinosi boljem zdravlju biljke. Pepeo također sadrži manje količine fosfora i drugih mikroelemenata koje koriste biljkama. Sljedeća stvar koju dodajem je 1 kg organsko peletiranog kokošjeg gnojiva. Kokošje gnojivo spada među najbogatije organska gnojiva jer sadrži azot, fosfor i kalij u prirodnom obliku. Kao što svi znate, azot potiče rast zelenog dijela biljke, fosfor doprinosi razvoju korijena, a kalij pomaže formiranju kvalitetnih glavica luka. Osim toga, organska materija iz gnojiva poboljšava aktivnost korisnih mikroorganizama u zemljištu. Kao što svi znate, smjesu je potrebno dobro promiješati, ostavimo neka i par sati da odstoji uz povremeno miješanje i to je to. Nakon toga možete razvoj procijediti, ja ga ne procjeđujem, krećemo odmah za ulijevanje. Kada govorimo o zalijevanju, zalijevamo direktno oko korijena. Ovu prihranu možete primjenjivati svako od 10 do 14 dana. Ako je vaš luk u fazi kada mu treba više pera da raste, samo stavite malo više drvenog pepela i to je to. U principu je jako jednostavna prihrana, 3 jednostavne stvari koje morate uraditi. Počupajte travu i korov, malo prstima razrahlite zemlju i prihranite ovom prihranom i vaš luk će biti savršen kao i ovaj. To je to za ovaj kratki video. Ako vam se video svidio, pretplatite naš kanal i vidimo se u sljedećem videu.